Vamos pa' la playa, a curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla. Todo el Caribe, viendo tu cintura. Tú le coqueteas, tú eres un cabule, me gusta. Indonesia ini, Ambo bilang, salah satu negari paling banyak ngasilin karet alam di dunia. Karet kok komoditas ekspor kita yang hebat kali. Banyak menyumbang kepeng buat negari ko. Sumatera Utara sebagai salah satu provinsi penghasil karet utama, banyak bana punya jalan buat ngantar hasil kebun ko ke pasar internasional. Salah satu pelabuhan nan penting bana dalam proses ekspor karet, apalagi di wilayah barat Sumatera ialah Pelabuhan Sibolgako. Pelabuhan Sibolgako bukan cuma tampe bongkar muat biasa, beko ioko simpul penting bana dalam sejarah perdagangan, ekonomi wilayah Tapanuli Sarato sekitarnya. Dari zaman Belanda sampai zaman kini, Pelabuhan Kolah memainkan peranan vital bana sebagai pelabuhan ekspor karet utama, apalagi buat daerah-daerah di pantai barat Sumatera Utara. Awal carito sejak zaman Belanda, abad ke-18 sampai awal abad ke-20. Dari abad ke-18, Pelabuhan Kolah jadi jalan perdagangan sesama Sumatera, Aceh sampai Padang. Jadi pusat hubungan bagi VOC, Inggris, Arab, Cina, Tamil, Batak, Minang, lainnya. Awal abad ke-20, karetlah jadi komoditas utama dari Tapanuli Selatan, Tapanuli Tengah, Mandailing, Natal, dan diantar ke Sibolga. Baru sudah itu diekspor ke Eropa dan Asia. Julukan gerbang perdagangan barat Sumatera tuh bukan main-main. Itu bukti kalau Sibolga punya posisi nan strategis bana dalam jalur laut dunia. Sudah merdeka jo Orde Baru, sesudah tahun 1945, Sibolga tetap jadi jalan ekspor walaupun infrastruktur masih tradisional. Zaman Orde Baru, perhatian pemerintah banyak ke Balawan Medan, jadi Sibolga sempat ketinggalan. Tapi ongkos transportasi nan murah jo dake jo tampe produksi tetap bikin Sibolga jadi primadona bagi petani karet lokal. Sejarah Sibolga sebagai kota pelabuhan sejak abad ke-18. Sibolga ko waang tau lah, takana dalam peta pelayaran bangsa Eropa dari abad ke-18 lai dulu ko takana sebagai pusat tampe singgah dagang antara Aceh jo Padang. VOC atau Belanda tuh lah membangun pos dagang jo benteng ketek di sekitar pelabuhan ko. Hubungan dagang lawi ke Malaka, India jo Arab tuh lewat perantara pedagang Minang Tamil jo Arab Hadramaut. Budaya pelabuhan membuat Sibolga ko jadi kota nan kosmopolitan. Lebih dulu ada pengaruh Melayu, Batak, Minang, Tionghoa jo Arab. Bisa lah kalau dijadiin carito sejarah pelabuhan barat Sumatera atau jadi bahan edukasi wisata sejarah di Sibolga. Zaman reformasi sampai kini, pelabuhan Sibolga diperbaharui jo dimodernisasi. Masuk era reformasi jo otonomi daerah atau sesudah tahun 1998. Perhatikan ka pelabuhan ketek jo manangah mulai maningke. Pemerintah sadar baso pelabuhan sarupo Sibolga ko harus dikembangkan supaya bisa menopang pertumbuhan ekonomi daerah jo mengurangi beban pelabuhan gadang. Sejak awal tahun 2000-an, pelabuhan Sibolga mulai mengalami beberapa pengembangan. 1. Dermaga perluas jo diperkuat supaya bisa menampung kapal nan bobotnya sedang. 2. Fasilitas bongkar muat diperbaharui termasuk alat bare jo sistem logistiknya. 3. Gudang penyimpanan karet jo barang ekspor diperbesar sarato ditata ulang. 4. Sistem pengolahan pelabuhan ditekekan
secara digital jo efisien. Kini pelabuhan Sibolga lah jadi pelabuhan modern kelas regional nan bisa melayani ekspor komoditas utama sarupa karet, kopi, jo hasil hutan lainnya. Pelabuhan ko jual jadi pusat ekonomi bagi masyarakat Sibolga jo Tapanuli. Karena banyak warga nan bakarajo sebagai buruh pelabuhan, sopir truk logistik, pengusaha ekspor ketek, jo pengelola gudang. Jangkauan jo komoditas ekspor, komoditas karet. Ekspor pai ke India, Malaysia, Tiongkok, Korea Selatan, Turki, jo Timur Tengah. Komoditas lain, kopi, cengkeh, kayu manis, rotan, ikan segar, jo olahan, kayu olahan, sadonyolah lewat Sibolga. Pelabuhan Perikanan Nusantara pun lah mulai aktif 2023 dalam mendukung ekspor ikan jo hasil laut. Kehidupan nelayan jo buruh pelabuhan Sibolga kini. Banyak masyarakat di kota Sibolga jo sekitarnya menggantungkan hidupnya di pelabuhan ko. Pakarajoan utama, nelayan, buruh angkut pelabuhan, sopir truk kontainer, pedagang ketek, pengelola gudang. Carita lokal sarupa, nelayan tuna nan ekspor ke Jepang lewat Medan tapi muatannya dari Sibolga. Kehidupan buruh pelabuhan, sistem karajo borongan, jam karajo subuh sampai malam, tantangan fisiknya gadang. Peran padusi di pelabuhan, pengelola warung, mande-mande, penyortir hasil laut, pedagang ikan karing. Ado anak muda nan ikut membantu usaha sakaluarga di pelabuhan tapi ado pula nan mulai migrasi pai. Potensi pengembangan, bisa kok jadi etnografi singkek atau potret sosial ekonomi lokal nan basingkek dari pelabuhan ko. Nilai tambah jo sumbangan ekonomi lokal. Pelabuhan ko mencakap lapangan karajo, buruh bongkar, sopir truk, operator gudang, nelayan, sampai mande-mande penyortir ikan. Pertumbuhan ekonomi Sibolga tumbuh stabil, penduduk sekitar 86.000 orang. Pertumbuhan tahun 2000 sampai 2005 sekitar 1,5% per tahun. Modernisasi terminal penumpang meningkatkan layanan publik jadi sarupa bandara, kearifan lokal, fasilitas modern. Keunggulan jo tantangan pelabuhan Sibolga. Keunggulan, letak strategis di Samudra Hindia, dakek bana jo tampek produksi karet, hemat biaya logistik, mengurangi beban belawan, fasilitas baru, dermaga kuek, gudang gadang, pelacakan digital, terminal penumpang, mendorong hilirisasi komoditas lokal. Tantangan, balun bisa menampung kapal nan gadang bana. Teknologi pelacakan jo bea cukai balun sapanuaino real time. Jalan akses dari pedalaman kadang rusak, rawan bana pas hujan. Panutuik, pelabuhan Sibolga dari zaman Belanda sampai kini lah tabukti jadina di karet Sumatera Barat. Modernisasi jo pengembangan taruh balan suang, tapi tantangan teknik sarato akses transport para laut dituntaskan. Kalau difasilitasi jo bayak, bukan indak mungkin Sibolga ko bisa berkembang jadi pelabuhan kelas internasional. Indak cuma ekspor karet sedo, tapi jadi panggora ekonomi lokal jo hubungan maritim di kancah global. Sebelum tuh belawan mengambil alih pelabuhan ekspor impor utama Sumatera Utara. Jauh sebelumnya Sibolga terlebih dahulu ala menjaga pelabuhan utama ekspor impor di Sumutko. Bermula pasca kemerdekaan Indonesia di mana ekonomi nan sedang letu akibat Jepang merusak semua sendi-sendi kehidupan di Sibolga. Saat itulah 1950 FL Tobing sebagai residen Tapanuli merasa perlu ada persatuan dagang di Sibolga agar bisa menyatukan para penguasa membuka perwakilan di Singapura. Hal itu perlu karena karet yang bernilai tinggi di dunia saat itu selalu diincar para pembeli di Singapura sama karo barter.